Donc nous allons écouter Jean-Louis Lérac, qui vous présente. Merci et bonsoir à tout le monde. Si vous ne m'entendez pas, vous me le signalerez. À ce moment-là, de toute façon, nous avons un micro de secours. Ce titre des automnales 2016, c'est-à-dire Regard illusion, évoque d'emblée en mon esprit une idée. L'illusion, bien souvent, illumine la vie et transcende le regard que l'on porte sur la réalité quotidienne. Et puis ce titre, il me rappelle aussi une phrase de Saint-Exupéry qui écrivait dans Le Petit Prince, que tout le monde connaît: on ne voit bien qu'avec le cœur, l'essentiel est invisible pour les yeux. Et enfin, il me remet en mémoire, il me remet ce titre en mémoire, aussi ces lignes du compositeur Reynaldo Hahn, l'auteur entre autres de Ciboulette. Reynaldo Hahn disait: l'art n'est pas nécessaire ici-bas, mais avec lui, nous nous envolons vers des horizons enflammés. Pourquoi? Pour rien, si ce n'est pour le désir de mettre un peu de beauté sur tant de laideur. Lorsque Pierrot, pour braver l'impossible, décida d'aller faire des exercices d'équilibre sur un rayon de lune, son entourage essaya de l'en dissuader. Pleurs et supplications, rien n'y fit. N'écoutant que son caprice, par une nuit de pleine lune, il sauta sur un fil d'argent qui avait eu sa préférence. La lune, surprise dans sa rêverie, ouvrit de grands yeux étonnés, et puis elle se mit à sourire de toutes ses dents. Il y avait longtemps qu'elle n'avait plus été d'aussi plaisante humeur. Pierrot fit des sauts, des pirouettes, des bonds assez discrets d'abord, assez modestes, et puis ce furent des galipettes d'un ébouriffant effet auxquels succédèrent bientôt des exercices funambulesques défiant les lois les plus inimaginables de l'équilibre. Les belettes avaient mis leurs nez à la fenêtre et admiraient le souffle court, ce festival céleste en noir et blanc. La lune était hilare. Tout à coup, une étoile filante frôla la prairie où Colombine médusée n'avait Dieu que pour les cabrioles époustouflantes de Pierrot, et la chargeant sur sa langue d'or, elle la déposa sur le cœur du funambule sidéral. Alors, d'un bond prodigieux, Pierrot emmena son précieux fardeau beaucoup plus haut, beaucoup plus loin encore, et fort opportunément, un rideau de nuages bleus se ferma lentement après le passage des amants. Dans leur sillage, une pluie d'étoiles filantes
éclaira une dernière fois le ciel tout entier avant de rendre doucement à la nuit la sérénité de ses ombres. Une créature de rêve. Elle naquit vers l'âge de 30 ans dans le rêve d'un insomniaque qui, pour une fois, s'était noyé dans un profond sommeil. Et d'emblée, ce fut l'amour-passion, de part et d'autre. Et puis soudain, un bruit réveilla le dormeur, le replongeant dans sa réalité quotidienne. Dès lors, il chercha désespérément le sommeil afin de retrouver la femme dont il s'était si follement épris. En vain. Elle, depuis cette nuit-là, erre sans fin dans les espaces, ombre légère, imperceptible, à la recherche du songe pour y reprendre sa place. Il avait trouvé une place d'aide auprès d'un marchand de sable. Dans la journée, sur la plage, au bord de la mer, il emplissait de grands sacs pour la quotidienne tournée. Il était ainsi devenu l'ami des coquillages, des petits crustacés, des poissons aux délicates couleurs, des rochers et des sirènes. Le soir, à califourchant sur un rayon de lune, il partait avec son maître et chacun accomplissait sa mission. Tandis que le marchand jetait aux yeux des enfants la poudre vespérale qui les endormirait pour la nuit, lui, tout en chantant de douces mélodies, glissait dans leur sommeil des rêves enchantés. Au crépuscule d'un soir de Noël, il entra dans le rêve d'une toute petite fille qui se prénommait Harmonie, en compagnie d'une sirène dont il s'était éperdument épris. Ils y vécurent heureux, et figurez-vous qu'ils eurent beaucoup de petites sirènes. Je suis persuadé que personne n'a besoin de la recette que je vais tout de même vous proposer maintenant. On ne sait jamais, à toutes fins utiles. Il s'agit de la recette de l'amour fou. Prendre une femme séduisante de préférence, la mignoter longuement, puis la faire passer à la casserole après avoir disposé un délicat lit de mousse fraîche et odoriférante, entouré de fines herbes et décoré de marguerites des prés. Ajoutez quelques pincées de sel, un zeste de fantaisie, une once de piment, une ondée de désir et des ombelles de délicatesse, agrémentées de pétales de rose et de fleurs de volubilis. Consommez sans modération,
accompagné de petites perles opalines de rosée. Ah, on peut, si nécessaire et par précaution, parsemer de jeunes myosotis. Je voudrais tout de même vous le signaler. J'aurais pu voler. Oui. Oui, j'aurais pu, à la pointe de chaque jour d'épeautrons jacqués, m'évader dans les nues sans fin qui sillonnent l'espace, et jouant du biniou, et voltigeant de place en place, emplir mes yeux d'infini, sautant d'un rêve bleu à un songe d'argent, sans cesse émerveillé par la vision du temps. J'aurais pu, emporté par la fureur des vents, découvrir le grand monde en son cœur palpitant. J'aurais pu, en plein ciel, voir la terre à mes pieds, vaporeuse à souhait, vibrante comme l'air, voir le point où l'azur rejoint au loin la mer. J'aurais pu voir la terre, la sentir respirer, l'entendre respirer. J'aurais pu la toucher et l'entendre chanter. J'aurais pu, selon mon humeur, jouer du luth sur les couleurs de l'arc-en-ciel ou sur les larmes de la pluie, chanter la nuit tel un rossignol, le grand air de Rigoletto en sautillant de branche en branche, d'un acacia à un ormeau, sans omettre au passage de lutiner la bergerette énamourée. J'aurais pu voler, tel un aigle royal, découvrir de là-haut les cimes enneigées et les forêts obscures. À califourchon, sur un hippocampe, poursuivre les Néréides dans de folles envolées, et puis timide, tendre et fragile hirondelle, faire naître un beau matin d'avril le printemps. J'aurais pu voler, m'unir à la dame de ma vie au son des trompettes d'Aïda sur la constellation de la Vierge et celle du Taureau, prendre la poudre d'escampette et m'envoler au 7e ciel avec les plus belles femmes de la création, caracoler, bannière au vent sur les monts de Vénus les plus inaccessibles, livrer à Mars un combat sans merci et renvoyer Pluton en ses sombres espaces. J'aurais pu voler et, chef d'orchestre comblé, diriger l'ode à la joie parmi des cascades d'étoiles. J'aurais pu l'enturlu si le bon Dieu l'avait voulu. Mais le bon Dieu n'a pas voulu l'enturlu. J'ai pas pu.